Тынычлык һәм бәхет һеҙгә, ҡәҙерле радио тыңлаусылар. Бөгөн эфирҙә тағы ла Өмөт күпере радиостудияһы. Һеҙҙең менән яңынан осрашыуыбыҙға беҙ бик тә шатбыҙ. Тәүге тапшырыуыбыҙҙа беҙ һеҙгә хөрәфәткә ышаныуҙың, йәғни юҡ-барға ышаныуҙың ни менән бөтөүен һөйләргә вәғәҙә иткәйнек. Һәм бына бөгөн һеҙҙең иғтибарға ошо тапшырыуҙы тыңларға тәҡдим итәбеҙ. Хәлилдең бөгөн кәйефе бөтөнләйгә юғалды. Иртәнсәк көн ни арыу ғына башланып киткәйне, ҡулында йүгереп йөрөгән үрмәксегә ҡарап, бөгөн ҡунаҡ килер тип ҡуйҙы. Тик район үҙәгенә тип юлға сыҡҡас, ауыл осонда буш күнәк менән бер ҡарсыҡ осраны. Был яҡшыға түгел тигән уй мейегә ҡаҙалды. Кешеләрҙең һөйләүе буйынса, юл аша буш күнәк менән уҙһалар, артабан юл тотоу файҙаһыҙ тиҙәр. Йә булмаһа юлың уңмаҫ, йәки һин юҡта йортоңа бәлә килеүен көт. Хәлилдең тамам ҡото осто. Ул тиҙ генә боролоп өйөнә ашыҡты. Төшкә табан телефондан шылтыраттылар. Иртәнсәк киләм тип тә килмәгәне өсөн әрләнде ул. Эштән ҡайтҡан ҡатыны ла ризаһыҙлығын белдерҙе. Һәм бына ул ни эшләргә белмәй ултыра. Эйе, дуҫтар, Хәлилдең тормошо уңышлыҡтар менән тулы. Һәм бының сәбәбе юҡ-барға ышаныу. Аллаһы Тәғәлә беҙгә изге яҙыу аша киҫәтә. Был кешеләр ошо ҡылыҡтарын ташламаһалар, тамуҡ утында мәңге ыҙа сигәсәктәр. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, был ваҡиға аҙаҡҡыһы түгел. Хәҙерге көндә лә бындай кешеләр күп. Минең туғандарым араһында ла юҡ-барға ышаныусылар бар. Һәм кешеләр һәр саҡ юҡ-барға ышанып, Алланы ҡайғыға һалалар, ә Иблис инде шатлығынан тамшана. Бер ваҡыт минең ике туған ағайым иҫереп килеп, миңә оҙаҡ итеп үҙ тормошон һөйләп ултырҙы. Йәйге төндә һуңлап һунарҙан ҡайтышлай, юл аша үткән ҡара бесәйҙе күреп, туҡтай һала. Бындай осраҡта һаҡ булырға кәрәк, тиҙәр. Әгәр туҡтап баш кейемеңде артҡа әйләндереп кеймәһәң, юлда бәләгә осрауны көт тә тор, тиҙәр. Әгәр ҙә инде бишмәтеңде кире яғы менән кейһәң, хатта Иблис тә ҡағылмай, тиҙәр. Шулай иткәндән һуң, ул йортона иҫән-һау ҡайтып етә. Һәм был ваҡиға уның юҡ-барға ышаныуын тағы ла көсәйтә. Һәм ул миңә тантаналы итеп: «Күрҙеңме инде ағайыңды, нисек итеп бәләнән ҡотола белә», тип ҡуйҙы. Дуҫтар, был ваҡиғаны беҙ һеҙгә үрнәк итеп ҡуймайбыҙ, ә киреһенсә, һеҙҙе лә ошо хәлгә ҡалыуҙан һаҡлап алып ҡалырға уйлайбыҙ. Кеше ошо рәүешле яйлап бөтә нәмәлә юҡ-барҙы күрә башлай. Ҡайһы осраҡтарҙа кешенең холҡо, йәғни психикаһы боҙола. Кеше ябай ғына яңылыҡты ла оҙаҡ аңлай алмай башлай. Хәтере лә насарая. Һеҙ әйтерһегеҙ, ә бит ысынлап та ҡара бесәй йәки буш күнәк менән юл аша уҙһалар, уңышһыҙлыҡҡа осрайҙар. Һәм был дөрөҫкә сыға тип. Эйе, дуҫтар, һәр саҡ шулай булмаһа ла, ҡайһы берҙә бәлки юлыбыҙ ысынлап та уңмаған мәлдәр була. Тик һеҙ бөтә ғәйепте юҡ-барға япһармағыҙ. Үҙегеҙ уйлап ҡарағыҙ. Бахыр хайуандың һеҙҙең тормошоғоҙҙа ниндәй тәьҫире булһын инде? Һәм ҡалған осраҡтарҙа ла
Юк-барға ышаныу үҙ-үҙеңде алдау ғына. Изге яҙыу беҙгә былай ти: кем дә кем Аллаһы Тәғәләгә ышаныр урынға юк-барға ышанып йәшәй, ошо кешеләр Алла ярлыҡауынан мәхрүм ҡаласаҡтар. Эйе, дуҫтар, хәҙергә беҙҙең өсөн былар әллә ни етди проблема түгел һымаҡтыр. Тик Аллаһы Тәғәлә беҙҙе киҫәтә. Сөнки беҙҙең ошо ҡылыҡтарыбыҙ бары тик иблисте шатландыра ғына, ә бөйөк Аллабыҙ ҡайғыға һала. Дуҫтар, һеҙ әйтерһегеҙ: ярай, туғаным, һин әгәр шулай тип уйлайһың икән, артабан үҙ алдыңа йәшәй бир, ә беҙ үҙебеҙсә йәшәрбеҙ. Һәм һин үҙеңдең уй-фекереңде беҙгә бәйләп маташма тиерһегеҙ. Был осраҡта мин һеҙгә бер миҫал килтереп аңлатып ҡарайым. Бер атаҡлы профессор самолет менән бер илдән икенсе илгә осҡан. Һәм ул осҡан саҡта пилот кабинанан сыҡҡан да: «Ҡәҙерле дуҫтар, хәҙерге мәлдә беҙ самолетта баш түбән осоп барабыҙ», тигән. Профессор тәүҙә ышанмаған. Ул үҙенең уҡымышлы кеше булараҡ белеменә таянған һәм иҫе лә китмәй. Бындай хәлдең булыуы мөмкин түгел тип ҡуйған. Тик пилот уны кабинаға саҡырып приборҙы күрһәткәс кенә, профессор уның менән ризалашҡан. Ҡәҙерле дуҫтар, хәҙерге ваҡытта беҙ ошо ҡатмарлы донъя буйлап алға атлайбыҙ. Тик күптәребеҙ ыңғай йөрөй торған урынға баш түбән йөрөйҙәр. Һеҙ ҙә ошо профессор һымаҡ бушты һөйләйһең, был дөрөҫ түгел тиерһегеҙ. Әйҙәгеҙ, беҙ ҙә һеҙҙең менән миңә түгел, ә приборға ҡарайыҡ. Ә был прибор — изге Инжел. Пәйғәмбәребеҙ Михей яҙмаһының 3-нче бүлегендә былай тип яҙылған: алдан күреүселәр, күрәҙәселәр, хөрәфәткә ышаныусылар оятҡа ҡаласаҡтар. Улар бөтәһе лә ауыҙҙарын ябасаҡтар, сөнки улар Алланан яуап ала алмаясаҡтар. Дуҫтар, Аллаһы Тәғәләбеҙ беҙҙе ошо яҙма аша киҫәтә. Ул беҙҙе ғәҙел юлға баҫтырырға тырыша. Һеҙ үҙегеҙҙең иҫке ғәҙәттәрегеҙҙән, алама гонаһлы ҡылыҡтарығыҙҙан үҙ көсөгөҙ менән һис ҡотола алмаясаҡһығыҙ. Дуҫтар, бөгөн Аллабыҙ һеҙҙе яңы тормош менән йәшәргә саҡыра. Һәм ул һеҙгә гонаһығыҙҙан арынырға рухи көс бирер. Аллабыҙ һеҙгә туҙға яҙылмағандарҙы вәғәҙә итмәй. Ул һеҙҙең тормошығыҙҙы үҙгәртеп, һеҙгә бәхет-шатлыҡ, күңел тыныслығы бүләк итергә теләй. Аллабыҙ һеҙҙе көтә, дуҫтар. Аллабыҙҙың изге исеме данланһын. Атабыҙ, Улың һәм изге Рух исеменә. Амин. Беҙҙең адрес: Башҡортостан, Өфө ҡалаһы, 45-01-06. Абонент йәшеге 157. Өмөт күпере студияһына. Һау булығыҙ, дуҫтар.